Jeśli długa, długa, długa szlakiem przez posterunku, po cichutku po lesie, w nocy odcec jak duch, to być może, to na pewna, to możliwe bardzo można, zwiedzenie ja odcec na los. A w Polsce drogę za taką szerokości, a w Polsce Biedronka wieże wysokości, a kurwa bobor ja pierdolę, a teraz jestem ja na wolę, a spierdala jak ci znama. Spierdalaj, kurwa raj.